See you again วันนี้เอาน้อยๆหน่อยน้อยๆคือน้อยๆหรือว่าเอาคุยน้อยๆ So we'll have a bit of a small session. Yes. Yes. You could share with us a way to cultivate mudita in a way that leads to samadhi. So how does one properly cultivate mudita as a meditation object? สามารถที่จะภาวนาในการใช้มุทิตาครับเพื่อที่ให้เป็นสมาธิได้ไหมหรือว่ามุทิตาเนี่ยควรใช้ยังไงครับใช้ได้เพราะว่าอารมณ์กรรมฐานนี่ก็ดังที่บอกเมื่อวานก็ใช้ได้ทุกอย่างแล้วก็ดีด้วยนะเขาเรียกว่าเจริญพรหมวิหารเป็นกรรมฐาน เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้ดีตรงที่ว่าถ้าจิตใจเราสงบดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้จิตใจอ่อนโยนเกิดขึ้นจากคำบริกรรมว่ามุทิตาพอยินดีใจก็จะดีไปเลยใช่ไหม Like he has mentioned yesterday, there are a lot of ways that we can use as a means of cultivating our mind in our practice. And yes, mudita is one of those skillful means that we can apply. And it's simply allowing our mind to be able to express any kind of appreciations. When you see something well, something that you want to if you're uplifted by expressing appreciation, expressing your mudita, you're rejoicing on those particular things. So with that, your heart and mind can be uplifted, and it can be a positive means of allowing the mind to be well grounded in something that is positive. Luang Por Liem ท่านพูดไว้คำว่าปราศจากภัยเวรก็คือเราจิตใจของเรามันดีอยู่เสมอแม้เห็นคนอื่นดีเราก็พอยินดีกับเขาไม่อิจฉาไม่ริษยานะมีแต่อนุโมทนาดีใจด้วยเหมือนเราเห็นคนเขามีทุกข์เขามีสุขขึ้นมาก็ดีใจด้วยนะอะไรนั่นเป็นการสร้างใจเราก็ดีผลมันก็เกิดขึ้นเราก็ดีเขาก็ได้ So with the mudita, with the anumodana, it's a practice where it helps you to be well loved by people. Now, you will not be somebody who has enemies, or have less enemies for that matter. Because when you have mudita at heart, you'll be free from danger, be free from harms. And it helps you to overcome our sense of jealousies, envious, and all those kind of negative feelings. And sometimes we see that people go through some kind of sufferings in their life, and if they were able to pull through those difficulties, you simply just have to express your anumodana, your appreciation in the fact that that person has done better, has gone to become a better person, then you also get the merit. Another monk mentioned that I think fabrication, certain mental states that deeper mental state of concentration can't be fabricated. I guess my question is, going through yesterday, was that referencing just moods, or did it also apply to deeper states of concentration? บางที
ทีคนเราก็จะมีปรุงแต่งการปรุงแต่งของบางสิ่งบางอย่างเขาปรุงแต่งได้บางสิ่งบางอย่างเขาปรุงแต่งไม่ได้อย่างอารมณ์บางทีก็จะปรุงแต่งอารมณ์ให้ดีหรือว่าบางทีสถานการณ์แล้วก็ปรุงแต่งให้ดีให้จิตใจเราดีขึ้นอันนี้ช่วยได้ไหมครับHe asked again your what you said yesterday about recollecting just the questions were you talking about fabricating just moods or recollecting and fabricating deeper states of concentration as well คือเวลาเราที่เรากำหนดรู้นะครับกำหนดแบบเป็นปรุงแต่งเราปรุงแต่งให้อารมณ์เราสบายใจหรือปรุงแต่งเพื่อทำให้จิตใจเราเป็นสมาธิได้ไหมครับก็เป็นได้ถ้ามันมีสตินะถ้ามีสติติดตามความคิดความปรุงแต่งเนี่ยมันจะไม่หลงแล้วตรงนั้นทำให้เกิดความรู้ด้วยทำให้เกิดปัญญาถ้าปัญญาเข้ามาประกบปัญญามีพลังเมื่อไหร่มันจะทำให้เกิดความสุขในสิ่งนั้นวันก่อนก็พูดถึงหลวงปู่ชาอารมณ์มันไม่ใช่เลวร้ายถ้าสติเราดีตามดูจิตได้มันกลับให้คุณให้เรามีปัญญาเพิ่มขึ้นให้เราฉลาดในอารมณ์มากขึ้นมันไม่ใช่เลวร้ายอย่างเดียวดังนั้นการที่บอกว่ามันจะทำให้เกิดความสุขกับความสงบได้ไหมได้อยู่ถ้าสติเราเป็นพอแต่ที่สำคัญเวลาเราปรุงแต่งไปแล้วความเคยชินของจิตที่มันปรุงแต่งกับอารมณ์นี้มันทำให้เราเกิดสติได้ง่ายในการทำสมาธิถ้าทำได้ดีมันมีพลังสมาธิมันจะดีมากกว่าอย่างนั้นก็ไม่เสียหรอกถ้าในกรณีที่มันคุมไม่ได้ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันอยากไปก็ไปอยากปรุงก็ปรุงไปแต่ปรุงด้วยสติด้วยปัญญาเลยการตามดูจิตต้องมีผู้รู้ตามดูจิต So for our mindfulness we need that as a means of supporting fabrications. Any kind of fabrications, any kind of proliferations or projections of our mind, without the right mindfulness, it may not be any use. But if you have your mindfulness, if your mind is being well looked after and it's well aware, then you can bring up a lot of wisdom. And at the very same moment, a lot of happiness can arise. When you are experiencing unwanting feelings or moods, usually it will make you feel upset, it will make you feel unwell. But if you have enough mindfulness, then even though you're experiencing some very difficult moods or experiences or fabrications of some kind, you might be able to feel well and happy because your mindfulness is strong, because you can turn that negativity that you are experiencing into something that is wholesome straight away, rather than pondering in that negativity. But this depends on how strong your mindfulness is, how quickly you can catch on. But sometimes when the monks are practicing, if they know that they are proliferating about something, sometimes they would just let it be. Let the mind proliferate to the very end. Wherever it wants to go, just let it be, and then the monk will be just watching. But with that, you need a bit of a mindfulness practice, being able to be mindful and aware of your daydreaming, your fantasizing, your projections, but really watch it all the way. It will run, and eventually it will end. And then through time, you will learn that everything comes to an end eventually. ผู้ใดตามดูจิตของตนผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของบาปนั่นหมายถึงว่าสติมีสติสมบูรณ์แบบสามารถที่จะตามความคิดที่มันปรุงไปตามอารมณ์ได้จะพูดเมื่อกี้นี้ว่าถ้ามีสติมันมีปัญญาพอมีปัญญาแล้วมันก็จะไม่ไปตามอารมณ์ก็ถึงที่สุดเหมือนกับมีคนประกบอยู่มีประกบไปไหนก็ถูกเบรกถูกห้ามถูกอะไรนั่นผู้รู้เนี่ยถ้ามีผู้รู้อยู่หลงมันก็รู้ทำไงถ้าไม่มีผู้รู้มันจะรู้ว่าหลงว่ารู้เนี่ยมันสับกันนะบางทีมันหลงสำคัญว่ารู้นี่ไม่ได้คือหลง
ไฟก็เลยเปิดยังสำคัญว่ารู้อยู่ว่านี่อันตรายนะแต่ถ้ามันหลงรู้อยู่ว่ามันหลงมันยังดีนะมันจะหาทางออกได้อยู่ได้ถ้ามีสติได้เลยตามไปถ้าตามถูกทางพ้นจากบ่วงของมารได้ถ้ามีสติ The Buddha said that if one is well aware of ajita, then one is able to be free from the deceptions of the Mara, the defilements and the unwholesomeness. But this depends on our mindfulness. If your mindfulness is right and ready, then you can follow all your thinking, your other proliferations. And as mentioned before, all proliferations or fabrications or thinking, they will have an end. And by being able, allowing yourself to be able to follow everything and be very mindful all the way, you can see and experience that there's actually an end to it, rather than an ongoing thing. And Paul said it's like you have bodyguards. Your bodyguard is protect your mindfulness is your bodyguard. The bodyguard is following you everywhere. Wherever you go, the guard will say, "Left, sir. Right, sir. Careful, sir." The guard will tell you what to do and help you and supports you. But depends on how strong your bodyguard is. Depends on your mindfulness. And for some people, if they are not aware, they can be lost in their delusion, that thinking that they know it all, but actually in turn they don't know. But for some who have the right mindfulness, if the mindfulness is strong enough, even though you might be losing your way, but the mindfulness will pull you back, remind you, and then you'll be on the right track. รู้ว่าหลงดีก็หลงว่ารู้ใช้ไปสองประโยคเลยเขียนไว้หน้าประตูก็ได้ There's a certain catchphrases that Luang Por has come up in Thai. รู้ว่าหลง รู้ is to know, หลง is to be at loss. To know that you are at lost ดีกว่าหลงว่ารู้ better than those who are at loss and thinking that they are the wise. He said you put that in words and put it in your front door. So apart from mindfulness, what other things can we do to step out of illusion, moha, and go into panya, wisdom? ครับก็นอกจากว่าจะมีสติแล้วมีอย่างอื่นที่จะช่วยเราได้ไหมฮะให้เราไม่หลงสิ่งเหล่านี้ ก็สติสติกับปัญญานะ ต้องสติอย่างเดียว ถ้ามีสติ Unfortunately, there's no other options. You just need to cultivate your mindfulness. When you have sati or the mindfulness, then you have the clarity, and with the clarity, you know everything. มันต้องอะไรนะมันต้องเป็นสัมมาสตินะต้องแยกให้ถูกนะครับมิจฉาสติมันก็มีปัญญาเหมือนกันครับเราบูชาเหมือนแมวจะตะคุบหนูมันก็มีสติใช่ไหมปัญญาก็มีจะหาจังหวะจะตะคุบอันนั้นมันเป็นมิจฉาสติ แต่สัมมาสติเนี่ยสติก็ปัญญาเพื่อขจัดความชั่วร้ายต่างๆออกไปไม่ให้มีมลทินในจิตใจของตนเองต้องเป็นสัมมาสติ Then again, with mindfulness, they can be classified as right mindfulness and the wrong type of mindfulness. Luang Por Chah said that, a good example of a wrong type of mindfulness is like a cat trying to stoop and wait to catch the mouse. The cat is going through all kinds of theories of how to get the mouse. The wisdom is there, but it's the wrong type of wisdom. And but if you have the right mindfulness, then whatever you are doing, whatever you're looking at, you are always going to be thinking, how can I improve? How can I become better? How, it's all about how can things be more positive. Yes. I have a question. So if you are right mindfulness, how do you know you get the right understanding, right partner?
ก็ถ้าเกิดเราอยู่สมาสติแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันใช้ได้จริงมันถูกต้องเราใช้ได้ถ้าสมาสติมันก็ต้องรู้อยู่แล้วถ้าไม่รู้มันไม่ใช่สมาสติแล้ว He said it's one of those instincts, once you know, if you, the moment your mind is clear, you will know, okay, my mind is really bright and clear. You will know. It's just one of those things. You can't really label it. It's just feeling that comes out. I have a question to you. When someone practices mindfulness, how they can experience cessation? Sensation as in what? Cessation means thatอ๋อคือคนที่มีสติแล้วเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเหมือนกับว่าได้ปัญญาเกิดขึ้นได้เหมือนกับว่าความรู้ได้เครื่องรู้นี่จริงๆคนมีสติมันก็ได้ถอยออกมามันไม่ถลำไปถ้าขาดสติมันทำอะไรมันก็ไม่ได้ยับยั้งมันก็ไม่รู้ถ้ามีสติมันก็รู้ไงเพราะถอยมาได้พี่นะจะสมมติว่าเราจะทำสิ่งนี้ใช่ไหมพอมีสติปุ๊บทำดีหรือไม่ดีทำแล้วมีผลอย่างไรผลที่เกิดขึ้นจากการทำจะเป็นไงนั่นคือสติมันทำให้ถอยก็ได้พิจารณาพอพิจารณาแล้วความรู้ก็เกิดขึ้นตรงนั้นว่าควรทำหรือไม่ควรทำแล้วเดือดร้อนเราไหมเดือดร้อนคนอื่นไหมนี่สติจึงเรียกว่ามีอุปการะมาก่อนแต่จะทำก่อนแต่จะพูดแม้แต่ก่อนแต่จะคิดนี่คือคุณลักษณะของสติมันเป็นให้เกิดความรู้ถ้าไม่มีสติอยากทำอะไรก็ทำเลยมันเสียใจภายหลังก็เลยว่ามันกลายเป็นวัวหายล้อมคอกแต่เกิดการขาดสติแต่ถ้ามีสติมันจะรอบคอบทำให้เกิดความรู้ยับยั้งไม่ไปทำตามใจตนเองมันทำให้เกิดความถูกต้อง So with mindfulness, it's as if you have a reminder before you do something. The reminder will ask you just to wait or step back. By allowing yourself to wait it out or step back, you can see that whether the thing that you're going to be talking about or the things that you're about to act upon, whether those things are skillful or not. And when you step back, you may seem that, okay, I'm going to be explaining in details, but when it all happens, it will be just a flash. It happens really quickly. It's like when you step back, you might be thinking, okay, is this good or bad? Is this worthy of doing it, or is it worthy of holding back? Then you might be asking, if I do this, what would be my outcome? Would my outcome be any good, or would my outcome be bad? By allowing yourself to be able to put a brake on it before you act on it. Sometimes it's a skillful means because you will be able to reflect on it very carefully about your actions, and in turn you will not be harming yourself or harming other people because you have already reflected on it. That's like mindfulness. And Luang Por said that for those people who are lacking in mindfulness and still act upon those particular details, sometimes in Thai they call it like war hai, lom kok, like you've already lost your cows and cattle, and then you decide on anyway I'm going to put up fences anyway, but you've lost everything, and it's too late. So before it's too late, one needs to act upon the particular details that you're going to be doing. But to be able to do that, sometimes you have to step back and then reflect on it. And an easy way of practicing is that if you feel that you are lacking in any kind of understanding on certain particular act or dhamma, the best way about it would be really repeat that act, practice again and again, lots and lots of exercises, and eventually you will come to terms and you will have a clarity because you really applied it well. But without that, it's difficult to really understand something.
ก็เห็นด้วยตนเองแล้วมันจบเลยไม่ไปถามใครปัญหา If we were able to find out and know and experience something for ourselves, then usually we can feel very contented and not even thinking about asking anybody else. But if you are constantly asking and your answers are being given, but if you have yet to experience something for yourself, then even though the person explaining in details about how things ought to be, but because you have yet to experience that particular details, then you may have heard what the person is trying to explain to you, but it's not an easy thing to be able to understand and comprehend everything that they have put to you in words. So in the end, you need to try to experience everything for yourself, then you truly understand. สมัยก่อนคนเราไม่เคยมาที่นี่ถามหลวงพ่อวีอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรถามแล้วก็อธิบายหมดเลยนะแต่เราก็จินตนาการไปคนละเรื่องกับเรา มันไม่เห็นด้วยตนเองไงถามใครก็อธิบายมันก็ยังไม่กระจ่างเลยนะพอมาเห็นครั้งเดียวจบไม่ได้ปัญหาได้จบเลยนี่คือความสำคัญว่าเราต้องเดินปัญหามันไม่จบที่เราถามไม่เฉยถามได้ก็ถามพอเป็นแนวทางแต่ถามแล้วไม่เดินนี่มันไม่ถึงจุดมันก็จะสงสัยตลอดเวลาสงสัยเรื่อยไปแต่ถ้ามันมีความสงสัยอยากไปอยู่แต่ถามเป็นแผนที่เป็นแนวทางมันได้อยู่แล้วแล้วก็ลงมือเดินมันยังไม่แผนที่มันยังบอกไม่ละเอียดเลยสมัยก่อนตมาจะไปทุดงกับเพื่อนเนี่ยนะเราคิดว่าต้องหาแผนที่ละเอียดที่สุดที่จะไปได้มันไม่ใช่ถ้าละเอียดที่สุดเป็นเป้ใหญ่เริ่มเลยจะแบกไว้เลยไปขอแผนที่ทหารมันละเอียดมากมันไปไม่ได้สุดท้ายลงมือเดินทางมันไม่ต้องการแผนที่เลยไปเจอคนไปเห็นโน่นเห็นนี่มันค่อยๆแคะไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆมันจะไปของมันเองดังนั้นสงสัยทั้งนั้นถ้าปฏิบัติมันจะบอกเองพอปฏิบัติถึงตรงนี้จะทำยังไงอันนั้นก็ค่อยๆถามอีกทีนึงว่าถึงตรงนี้มันมีทาง2 แพร่งนะ3 แพร่งนะจะไปอย่างใดมีถ้าอันนี้ถามผู้รู้ได้เนี่ยพอไปเจอทางมีหลายแพร่งเดินเส้นไหนดีท่านบอกได้สมกับที่พระพุทธเจ้าพูดว่าเราเป็นแต่เพียงผู้บอกตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกเนี่ยส่วนจุดหมายปลายทางเป็นหน้าที่ของท่านที่จะเดินเองท่านบอกได้แต่ถ้าท่านไม่เดินก็จะไม่หายสงสัยถ้าเดินแล้วจะหายสงสัย Luang Por said that when he was back in Thailand, he met Luang Por Vi, and he spoke to Luang Por Vi and said, "Luang Por, what is it like at your monastery? How are you living? Where are you? What is it like in Canada?" And Luang Por Vi actually took the time out and then explained everything in detail. So I live in Canada, the monastery is like this, so-and-so from Ottawa, Toronto, the lay people are like this. And in his mind, he heard everything that Luang Por Vi was explaining, and then he came up with a certain image and pictures and ideas of how it is. But now that he has arrived, he said, "Oh, it's different. Everything that he heard from Luang Por Vi and everything that he is experiencing is all different. But now he knows that, it's just like this. You people are this friendly. You people are like this. This monasteries are like this. Now it's very clear." So in the end, end of the day, if you want to know something, we need to put ourselves on that path and really walk it. Because by asking, it's like someone is giving you a map. But if you've yet to use the map, then you don't really know whether the map and the actual place is the same. Luang Por, when he went on Tudong in the old days, he and his friends said, "We're going to go and get the best map that one can find, so that when we go on a walkabout on a Tudong, we will know where to go." But the best map in the old days wasn't on a phone. It was actually one of those military map, like the GPS thing, like the grid thing. And it came in massive suitcases, and they thought, we're not going to be able to carry that. So in the end, they just went for it. And having gone for it, they met the villagers, tried out the routes, saw the people, saw the view. And having done everything, you get to experience things along the way. And only then the map will be truly the right map for you, because you experienced it. And then if you're practicing, Luang Por suggested that really go into your practice
And then once you get to a crossroad, a T-junction, then you can come back and ask the monk, okay, my practice is up to here. I can experience this and this. What should I do? Then the monk can give you the right guidance. And from then onwards, you can be guided in a way that you are meant to be. Like the Buddha said, the Buddha is only here to give you the guidance that you need. It's like he's here to give you the map. But you have to walk it yourself. ปฏิเวทความสมบูรณ์อย่างเดียวไม่สมบูรณ์สองอย่างก็ไม่สมบูรณ์ถ้าสามอย่างมันสมบูรณ์ปริยัติก็เรียนได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าปริยัติ เรามาไต่ถามสนทนากันปริยัติแต่ถ้ายังไม่ปฏิบัติมันก็ยังคาอยู่ในใจมันไม่หายสงสัยบอกไปแล้วก็ยังคาใจ เพราะเราไม่ได้เห็นด้วยตนเองดังนั้นมีปริยัติเพียงพอแล้วก็ยังไม่พอต้องปฏิบัติเหมือนเราเรียนทฤษฎีแล้วถ้าไม่ทำมันไม่มีความชำนาญเลยถ้าทำด้วยมันสมบูรณ์แบบพอทำแล้วผลจากการกระทำมันเกิดขึ้นนั่นมันชัดเลยมีพูดได้เต็มปากเลยทำอย่างนี้เรียนมาแล้วทำอย่างนี้บางทีที่เรียนมาจะว่ามันสมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่นะพอมาทำจริงมันต้องฉีกแนวไปอีกฉีกแนวจากทฤษฎีอันนี้ได้จากตัวเองก่อนที่จะมาบวชนะไปเรียนการเกษตรในตัวหนังสือเขียนละเอียดมากเลยเราต้องเป็นคนที่ชอบละเอียดนะก็ทำทุกขั้นตอนที่ก็บอกไปยกตัวอย่างจะทำการเพาะเห็ดฟางทำตามเขาทุกขั้นตอนไม่บอกข้องไปคิดว่าอย่างนั้นนะมันไม่ขึ้นสักดอกไม่ขึ้นสักกระดานเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็เลยเรายังไม่ยอมตอนนี้ปิดทฤษฎีแล้วเอาประสบการณ์เลยเอาความรู้สึกว่าที่เราอยู่นะภูมิอากาศเป็นอย่างไรเอาตอนนี้ความรู้สึกที่เขาทำเขาบอกมาละเอียดแต่ว่ามันไม่ใช่ทีนี้เราอยากไปที่ที่ผ่านมาขนาดนั้นเราทำโน่นทำนี้บางทีทำเหมือนจะไม่ได้เหมือนจะไม่หวังถ้าเป็นธรรมะก็ปฏิบัติไม่หวังคนขาดแต่ปฏิบัติถ้าอย่างนี้มันกลับได้เห็นไหมมันลงสู่ความพอดีไม่ได้ใส่ใจมันได้ไม่ได้ก็ข้างโน้นแต่ก็ทำปรากฏว่าแค่30 วันที่ผลโอ้โหมันขึ้นเต็มไปหมดเลยเห็นไหมบางทีมันละเอียดมากเกินไปมันจนมันไม่พอดีนั่นแหละก็เลยได้ความรู้ไปเลยทฤษฎีมันก็ดีอยู่เป็นแนวทางเฉยแต่เวลาเราทำจริงเราต้องอาศัยประสบการณ์สถานที่หรืออากาศเป็นไงหนาวมากไหมร้อนมากไหมน้ำมากไหมน้อยไหมมดแมลงมากไหมน้อยไหมหลายอย่างที่ประกอบกันดังนั้นเอาความรู้สึกของเราในพื้นที่ตรงนั้นมาผสมผสานกับทฤษฎีมันก็จะเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาเกิดความพอดีนี่แหละพอดีมองนิทานนะจริงๆไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะทำให้มันพอดีกับตรงนั้นนะดังนั้นเราปฏิบัตินั้นเราเรียนปริยัติแล้วเนี่ยการปฏิบัติไม่ใช่เราจะเอาตามทฤษฎีทั้งหมดนะเอาตามความเหมาะสมตามสติกำลังของเราที่จะทำได้อย่าไปเคร่งเครียดมากอย่าไปแข่งขันกับใครทั้งสิ้นนะครับมันจะลงทางพอดีแต่ค่อยๆไปไปเป็นไปแล้วก็จะมีความสุขนี่จริงๆแล้วความสุขไม่ได้เพราะความดิ้นรนมากขนาดนั้นหรอกเนี่ยถ้าพอเพียงได้ความสุขได้จะได้มาถึงความสุขมันอยู่ประมาณนี้เองมันก็หาความพอดีดังนั้นเป็นความสมบูรณ์แบบหนึ่งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเป็นพร้อมกัน So in terms of the guidelines into our practice, we have pariyat, which is to study to learn. Patipat is actually to actual practice. Pativet is the actual results. A lot of the time, people are reading a lot and being told a lot and been asking a lot, even listened a lot. But that's not always the case where one would fully understand something. For one to be able to overcome any kind of doubt, any kind of questions that one might have in one's mind, it all comes to, yes, knowing the right theory
And then with that right theory, then you have to apply it to yourself. Having applied it, then eventually some kind of result would appear. And only then you would know whether you are doing it rightly or not. As you probably know by now that, everything that you have studied, sometimes it works, sometimes it doesn't. You have to find your means of understanding for yourself. You have to find your own particular ways of practicing for yourself. Luang Por said that in the old days when he was a young man, he did agriculture as part of his study. And he was very careful in taking on all of the details because that's just his character. He was told to plant some mushroom. He was going down the list of how to do it, what to do it, when to do it, in a very systematic way, in very details. And he did them all. He's trying to plant the mushrooms. And within a few days, nothing appeared. Even though he did it correctly according to every details. Then it dawned on him that maybe I missed something. Yes, everything is according to the guidelines, but maybe I missed something. Then he was thinking, okay, maybe the weather's not right. Maybe certain water's not right, temperature's not right. So he was playing around with his own kind of like techniques, as well as the theory that came with the book. And to his surprise, when he was just giving up, within 3 days, the whole basket was full of mushroom. As you can see, sometimes when you put too much emphasis on something, it might be creating a lot of stress for oneself. But if you're just letting things be, by letting things be, you might be able to apply things in a much more comfortable way. The mind needs to be a certain amount of ease for the mind to be well developed. So when you're cultivating your mind, you have to ask yourself, yes, the theory is there, but am I watching my mind closely enough? Am I putting too much stress on an area where it shouldn't really be? So the important here is, to really learn. Yes, you have been given the guidelines, but to really learn for yourself, what it means to say, if the teacher say, go and do 1, 2, 3, what does it entail to go and do 1, 2, 3? It maybe varies from person to person, but in the end, whatever you are doing, it all comes down to having a sense of podi. Podi entails like just enough, like good enough, or the middle way. And if everything is right, everything is just enough, then you will know that your mind will have the right energy, you'll be uplifted. And when you are practicing, always remind ourselves that we are not competing with anybody. I have my abilities, they have their abilities. Let them practice their way, and we practice our way. And with that, you will slowly, gradually, eventually come to terms with how you are practicing. Because when you are practicing, you should be able to feel some joy and happiness in the way that you are practicing. And whenever you are able to apply the sense of podi, he can guarantee that joy will come. But yes, difficulties are there, but joy will come. What would be the distinction between practicing in community and practicing in seclusion? And what is there a time for each, or can they be practiced simultaneously? คือเวลาเราปฏิบัติข้อดีข้อเสียของการปฏิบัติเป็นกลุ่มหรือข้อดีข้อเสียของการปฏิบัติคนเดียวบางทีเราควรที่จะปฏิบัติตามกลุ่มไปหรือปฏิบัติตามของเราเองก็ดีคำถามก็ใช้ได้ ยกตัวอย่างเข้ามาปฏิบัติอยู่กับครูบาอาจารย์ถ้าคนใหม่มีความจำเป็นว่าอาศัยกัลยาณมิตรกำลังจะพูดกัลยาณมิตรพอดีที่ไหน คนใหม่อาศัยกำลังใจถ้าใหม่นี้ถ้ามีเพื่อนปฏิบัติเพื่อการสร้างกำลังใจให้ดีมากเห็นคนนั้นทำคนนี้ทำกำลังมันสิ่งที่ไม่น่าจะทำได้ก็ทำได้ถ้าใหม่นั่งคนเดียวนี่นั่ง5 นาทีก็นานนะแต่ถ้านั่งกับเพื่อนมันนั่งได้30 นาทีก็ได้ชั่วโมงก็ได้ถ้านั่งกับเพื่อนเนี่ยถ้าไปทำคนเดียวโอ้
ไม่รู้นอนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่ถึง5 นาทีนอนไม่รู้ด้วยซ้ำไปเนี่ยแต่ถ้าทำจนชำนาญแล้วถ้าอยากวิเวกคนเดียวมันก็ได้ก็เลยว่าอยู่กับเพื่อนก็ไม่มีปัญหาอยู่คนเดียวก็ไม่มีปัญหาให้มันได้อย่างนี้ดีกว่าถ้าเอาตามความคิดเรามันก็มีแนวคิดแบบนี้บางทีเห็นคนมากๆกันวุ่นวายทำคนเดียวดีกว่าก็จะกลายเป็นนิสัยจะสำคัญว่ามันถูกความถูกในความผิดความผิดในความถูกมันจะไม่เห็นตรงนี้นะแต่นั้นวิธีการของครูบาอาจารย์หลวงพ่อชาท่านให้ทำทั้งสองอย่างถ้ามาใหม่ก็มาทำกับเพื่อนให้เห็นคุณค่าของกัลยาณมิตรเวลาเราเหงาเราอะไรเรามีเพื่อนมันรู้สึกกำลังใจเราเยอะนะสร้างกำลังใจมีพลังอ่ะมันก็แปลกนะวันพระท่านทานนั่งทั้งคืนอยู่แล้วก็คงแต่ก่อนมันเป็นอัตโนมัติเลยวันพระมาต้องไม่กลับต้องอยู่นั่งตลอดคืนอย่างนี้แต่มันทำได้นั่งกับเพื่อนก็ไม่ได้นั่งคุยกันนั่งปฏิบัตินะแต่มันทำได้ลองประชาชนเห็นว่าทำได้กับเพื่อนก็ไปลองทำคนเดียวดูนะจริงอย่างท่านว่าพอไปทำอยู่ทีคนเดียวไม่ถึง3 ชั่วโมงอยากนอน บางทีมันนอนไม่รู้ตัวจริงๆนะตื่นขึ้นมาเอ้านอนเมื่อไหร่อ่ะดูดิคือมันคล้ายๆมันปล่อยเกินไปอยู่คนเดียวมันไม่ระแวดระวังสติมันน้อยกว่าถ้าอยู่กับเพื่อนมันเขาเรียกว่าอะไรศักดิ์ศรีมันมี มันมีศักดิ์ศรีอัตตาตัวตนมันมีนะแต่เดี๋ยวกลัวก็เห็นกลัวโน่นกลัวนี่เราก็คนหนึ่งนะนี่อานิสงส์เกิดขึ้นจากการทำกับเพื่อนแล้วก็ไปทำคนเดียวถ้าทำได้นะถึงจะรับรองได้อะไรอย่างนี้ทำคนเดียวถ้าไม่มีกัลยาณมิตรก็จะกลายเป็นคนตามใจตัวเองแล้วก็มองคนอื่นเป็นกิเลสเป็นคนอื่นนี้ต้องระวังกันแต่นั้นให้มันได้ทั้งสองอย่างดี Paul said, your question is actually a good question because he was just about to go on to that topic. And he said that, to give you an example, if somebody is still new in the practice, it is actually very important to have a right Kalyana, like a good friend, good companion. And he said he was just about to talk about this, and then you ask. For somebody who is new in the practice, sometimes it can be very helpful if you are practicing among your friends and a community like yourself. Because when other people are sitting, then it makes you feel, I must sit. If other people are quiet, then I must be quiet. If other people are really trying, I must try as well. But if you're practicing alone by yourself and you're not grounded yet, now you might say, okay, I'm going to do this. But as the time goes on, you might slack off, you might just relax. And but in the end, it depends on how ready you are, really. If you are ready to practice by yourself, then you can practice by yourself. But if you prefer to be practicing with your friends, then by all means, practice with your friends. But if for those who are practicing by themselves, the thing to be careful, the thing to watch out is not to be causing problems to oneself by thinking that I don't like practicing with other people. Because when people are accustomed to practicing by themselves, they always feel that I want to be away from all these people. I want to be by myself, doing my own thing. Sometimes you might be getting the wrong idea about yourself and the practice by thinking that I can do better by myself. It's like pit nai tuk nai pit. It's like you are doing something wrongly, but you are unaware. When you're doing something rightly, you're thinking you're doing something wrongly. So, the important thing is, if you are new in the practice, then it is important to be part of the community. Like in the old days when Luang Por Cha was around, he always emphasizes having group meetings. When you're in a group meeting, you're practicing with a senior teacher, you're practicing with your friends. And when you are feeling weak or tired, you can realize, you look at your ajahn, okay, he's still doing it. Look at your friend, he's still doing it. It's as if internally you are competing with the person. You're comparing yourself with the other person. And in turn, you might be able to practice for longer because other people are still doing it. But if you were in your own space, and Paul said, he set his mind, okay, I'm going to practice for 3 hours.
without having realized the 3 hours has gone because he took a nap without realizing. So when you're alone, you might be setting a very high target for yourself, but you don't have the strength to do it. So it is nice to be practicing together in a community with teachers and good friends. And yes, when you are ready, you can practice by yourself. But you need to be really ready for that. Otherwise, you'll be wasting away your moments of useful practicing hours. คนอยู่กับโลกเนี่ยเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกดีกว่าเป็นกบดีกว่านะลงน้ำก็ได้ขึ้นบกก็ได้ He compares people who are adaptable to like a frogs that can leap onto a lake and leap back onto the ground like a turtle or tortoise in the water or on land. We have to be adaptable. That's the best part of the practitioner, being able to adapt. Could you give any advice for living long term in a community, mainly about trying to avoid like gossip or unskillful speech or politics, but without seeming unfriendly or การที่เราอยู่ในหมู่คณะในกลุ่มในวัดนะครับไปแก้ไอครับผม เย็นมาก It's a bit too cold, he said. It's too cold. Yeah. Maybe something warm. Thank you. บอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มในคณะในวัดตลอดเวลาเนี่ยเขาสังเกตว่าอยู่คนหมู่มากบางคนก็พูดกอสซิปกันบางคนก็พูดตำหนินินทาบางคนก็พูดว่ากันบางคนก็พูดดีพูดไม่ดีเราจะทำยังไงให้เราอยู่คนเหล่านี้ได้โดยที่ว่าเขาไม่เกลียดเราถ้าเราอยู่เฉยกันไปไม่พูดเขาก็ไม่ชอบใจพูดเราก็ไม่สบายใจพูดน้อยแล้วพูดน้อยก็ไม่ได้เลยพูดมากก็ไม่ได้ใช่ไม่พูดเลยก็ไม่ดีครับก็เหมือนพระพุทธรูปอยู่ที่แม้องค์พระปฏิมาอย่างไรกินมนุษย์เดินดินหรือจะคน Yes, no, he can relate to that. If you join in a lot, you suffer. If you don't join in at all, they'll hate you for it. He said, look at the Buddha image. You seem to be happy where it is, regardless of how the people are. If you look at the Buddha, the life of the Buddha will tell you that the Buddha himself was someone who was fully enlightened, free from all suffering, but yet he was always surrounded by people who are suffering. And he always managed it somehow to work with everybody, even though things were not conducive. เรื่องคนอื่นกับเรื่องของเราคนละเรื่องกันถ้ารู้จักตัวเองแล้วก็อยู่ตัวเรารักษาตัวให้ดีนะเรื่องคนอื่นไม่อยู่คนอื่นบางทีคนอื่นก็ให้ความรู้กับเราเหมือนหลวงปู่จาทั้งหลายอยู่กับลูกศิษย์ลูกหามากๆหลากหลายมันก็ดีเหมือนกันนะมันให้ความรู้เราเยอะเลยให้ความรู้คนหลากหลายหลายแนวคิดอะไรกับทำให้เราฉลาดขึ้นดังนั้นท่านปกครองลูกศิษย์ลูกหาอาศัยลูกศิษย์ลูกหาเป็นครูสอนด้วยเพราะคนมันหลากหลายทำให้เราฉลาดในคนนิสัยแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็สามารถให้ธรรมะได้ถูกต้องกับลูกศิษย์ลูกหาอารมณ์มันมีมากมันไม่ดีถ้ามีปัญญาถ้าขาดปัญญาแล้วเนี่ยแย่ไปหมดเลยอะไรเลยก็ไม่ดีทั้งหมดเพื่ออยู่คนเดียวก็มีปัญหาอยู่คนมากก็ได้คนน้อยก็ได้มีคำไหนจะมาใช้ประจำเพราะคำสอนเราก็จะเวลาท่านไปอยู่ป่าคนเดียวแล้วก็ดีนะไปอยู่ป่าก็หัดคิดถึงในเมืองบ้างเวลาอยู่ในเมืองจะได้นึกถึงในป่าอยู่ในที่คนมากก็ดีมันจะได้นึกถึงว่าที่คนน้อยเป็นยังไงอยู่ที่คนน้อยก็ดีก็จะได้นึกถึงคนมากหมู่มากเป็นคนฉลาดต้องรู้จักที่ไหนไม่ใช่แต่หนีอย่างเดียววันนี้จากโลกนี้มันหนีไม่ได้มันต้องหนีด้วยปัญญามีครั้งหนึ่งอยู่วัดไม่เคยบริหารมาอยู่ใหม่ๆเบื่อไม่ได้นิสัยเบื่อก็คิดจะหนีคิดจะเก็บสะพายบาทนี้เลยวันนี้พบเทพธรรมะหลวงพ่อชายจะมีธรรมะท่านอยู่ตลอดเวลามีอะไรจะเกิดขึ้นตอนนั้นได้เทพมาตรงพอดีเลย
บางคนไม่สบายก็นี่แบบนี้ไปแล้วก็นี้ไปนั่นมันเอากายหนีทั้งหมดหนีไปไหนก็เจอเราอยู่ที่นี่หนีด้วยปัญญาไม่ได้รู้สึกว่าอยู่มันตรงนี้แหละสู้มันตรงนี้แหละก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าพระอานนท์นะตอนนางบาคันธิยาจ้างคนไปด่าพระพุทธเจ้าพระอานนท์ทนไม่ไหวแล้วพระองค์เสด็จไปที่อื่นแล้วคนนี้มันมาทั้งนั้นนะแล้วจะหนีไปไหนอานนท์ไปที่โน่นนะถ้าเขาด่าที่โน่นอย่างนี้ไปเลยก็ไปที่โน่นมันไม่จบไงคนไม่ชอบมันมีไงก็ด่าก็ได้ไม่ได้แต่ก็จะไม่ใช่ที่แก้ปัญหาตรงนั้นนะดังนั้นเราต้องอยู่ตรงนี้แหละเพราะทุกสิ่งมันมีเกิดมีดับเขาจะด่าอยู่ได้ถ้าเราไม่ตอบนี่นะไม่เกิน7 วันมันก็จะหมดเองจริงเลยบางทีก็ถึง7 วันนะเพราะท่านอุปมาพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับของที่เขาให้เราไม่รับมันก็เป็นของเขาไงเขาให้มาเราไม่รับของเป็นของเขาจะให้เราก็ไม่เอาอยู่แล้วมันก็จบเองเลยแล้วเราตกมือข้างเดียวไม่ได้มัน2 ข้างมาด้วยกันแล้วสายสุดมีเหมือนกันดังนั้นก็เลยได้กำลังใจพอได้กำลังสร้างกำลังใจดีท่านบอกว่าการอยู่ถ้าเราตั้งใจเราอยู่กับธรรมะจริงๆเราจะได้ความรู้ได้ความฉลาดจากสิ่งนี้แหละที่เขาพูดว่าปฏิบัติธรรมต้องมี2 อารมณ์แต่พวกเราก็จะสอบด้วยของจริงนะไม่ได้สมมุตินะถ้าสมมุตินั่งกันจบแล้วก็สนทนาเป็นยังไงมันสมมุติเอาเท่านั้นนะมันไม่ใช่ของจริงเหมือนกับทหารที่ซ้อมไปยังไม่ออกสนามรบมันก็เก่งทุกอย่างนะแต่ว่าออกสนามรบมันเป็นรบนอกตำรามันต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ไปด้วยกับสิ่งที่ฝึกมาด้วยผสมผสานกันธรรมะก็เป็นการสร้างกำลังใจให้เราอยู่ได้ อยู่น้อยก็ได้อยู่มากก็ได้มันถึงจะได้อยู่ในโลกนี้มีคนเดียวมันก็ยากเป็นได้เป็นบางครั้งบางคราวแต่ท่านไหนนักก็เหมือนโยมเนี่ยโลกไม่ไหวก็เข้ามาวัดบ้านก็ดีเหมือนกันนะมาทานกับจะดีมันก็ได้มันก็สร้างพลังขึ้นมาแล้วกลับไปก็มีพลังสู้ทำอะไรจริงๆก็มีที่หลบอันนี้ไปพักอยู่ที่นั่นถามไปถามมามีคนอยู่ไหมที่เราเล็กทะเลสาบเนี่ยมีอยู่แต่เขาไม่อยู่ประจำนะเหมือนบ้านตากอากาศบางคนอาทิตย์1มาพักเลยบางคนเนี่ยพักหลายวันบางคนก็ปี1ถึงมาพักอย่างนี้นั่นก็คือเป็นที่พักเวลานั้นเลยนั้นแต่นั้นการอยู่สงบก็เพื่อพักผ่อนแต่พักผ่อนเพื่อสู้นะไม่ได้หนีเพื่อหนีเพื่อสู้สร้างพลังWell, with regards to your questions, we have to know how to conduct ourselves. Obviously, when we are dealing with other people, it's never that easy. But if you look after ourselves well, we have to find a way of not involving ourselves, at least mentally. Now, physically, you may always have to be involved. Even though the person may be creating some kind of difficulties for oneself, you may think of it as, well, at least the person is sharing a lot. If the person is sharing a lot, then I might be able to learn a lot of things from what the person has to say. Because if the person is not talking, not sharing, sometimes it's hard to know what the person is thinking about. But by receiving, by hearing, it doesn't mean that you have to take everything on. You can be hearing it, but you can respond in a way that's polite when you're hearing them. Because Luang Por Chah said, when you're living with a lot of people, a lot of people can allow you to become a wiser person, because you are constantly having to sharpen your faculties, having to be more mindful. And because of that, your mindfulness will be greater, because you are constantly practicing and being patient. So if you're able to look after yourself in such a way, then you will know that whether you're among a lot of people or a few people or just by yourself, you will know that I have a way now to look after my thought and my mind.
Luang Por said when he goes into the forest, sometimes he will be reminded that yes, it is peaceful where I am in the forest, but never forget that when you go back into town, go back into the city, you need to be able to live there as well. When you're in a city, you might think, well, the city is great, but never forget there is something else. You get to go back to the forest every now and then. Don't forget the peacefulness of the forest as well. Now, if you know how to adapt, if you know how to manage yourself, whether it's a lot of people or a few people, then you know how to look after everything. But with everything that comes your way, trying to see them as a means of sharpening our faculties, sharpening one's abilities to manage everything. Once you know how to manage it, you can be anywhere. Luang Por said that when he started becoming an abbot of his monastery, his character is as such that he liked to be more alone than interacting with people. But when he was surrounded with people, surrounded with problems, to the point where he felt really fed up with everything. No, this is not what I wanted. No, I didn't ordain for all this. He thought of simply pack up his bag and then leave over the night. But then luckily he had one of those cassette tape, the old kind of version of Luang Por Chah's Dhamma talk, and he just pressed play. And as the tape was playing, he hears Luang Por Chah's voice. Luang Por Chah said in the Dhamma talks that for some people, when they are not happy in their certain places, they tend to run away and go elsewhere. When they get to the next place, they're not happy again. They run away again to the next place. And then again to the next place. And again and again. Now, they keep on running. They are forgetting that physically you can keep on running, but mentally you are always involved. So if you know how to work with your mind, if you know how to work with your feelings, you can be where you are, but you can adjust your mood and your feelings to work well with the conditioning that you don't like. So in the end, he stayed put at the monastery and able to hold on to everything that he didn't like. Hold on meaning come to terms with them. Physically, he was able to stay put, and mentally, he was able to adjust and manage everything. The Buddha, at one point, was being scolded and cursed and blamed and called names by this lady who was hired to tarnish Buddhism. And back then, Ananda, his attendant, said, "The Buddha, my Lord, I think we should go somewhere else. This lady is giving us a lot of flax." And then the Buddha said, "If we go somewhere else, and the same thing happens again, what would you do? Would you move on?" "Yes, we'll move on." "And if you move on in the next place, if it happens again, would you move on again?" "Yes, we'll move on again." Then it'll be endless. So in the end, the Buddha didn't move anywhere. He knows that by adjusting his moods and feeling and his understanding and his acceptance of the situation, he can be in any places because he knows how to look after himself. Luang Por said, if somebody is calling you names or giving you difficulties, just wait, be quiet, and within 7 days, something good will always come about it. The key here is just to wait it out. By waiting, by being patient, something will always work out. And also the same as, if somebody comes to your front door with a present, if you don't open the door, where would the present be? Does the present belong to you or belongs to the person who brought it? It belongs to the person who brought it. If you don't pick it up, you don't take it, don't accept it, that present, that gift, is not yours by any means. The same goes with being scolded. It's not mine, it's hers. The person must be of certain hot-tempered, moody from inside out. That's why the person is expressing in such a way. Well, it's their moody, it's their mood, it's not mine. You have to find a way to come to terms with it. So in the end, if you know how to apply your Dhamma teaching, your Dhamma practice, then you can be very skillful in how you conduct oneself. And yes, I do understand it's not easy. Like in Thailand, people who go to monasteries or meditation retreat, they have certain hours where they can go to the teachers, and we call that Sop Arom. It's like the teacher will test how your mindfulness is. But all of those tests are not really real. They're just basically training exercises.
It's like soldiers. Soldiers can train themselves as long as they like, but if they've yet to explore and been in a battlefield, then they don't have the real experiences. So when you are being tested, it's as if you're being pushed into your battleground. You have to stand your ground. You have to bring up everything you know. They think that everything you have been taught, and they will help you along the way. And because Dhamma will always give you that uplifting feeling in your heart, and it will help you to overcome the difficulties. And Luang Por said, like we were staying along these cottages nearby here along the lake, and we were asking, all these houses, are they all occupied? And the driver said, oh no, they belong to people from the city. They're like holiday homes. Yes, we are told that we have to be patient with everything. But when we are losing our energy, if we are lacking in our patience, then maybe step back, recharge. Like these people, they come back to their holiday homes, they recharge here, and then they go back into the city again. You have to find a way of recharging your energy so that you're not affected by all those unskillful words from the people around you. Can I say something from my own? For you, I can see you have a beautiful smile. If you don't like something, just smile. You like something, smile. People wouldn't know a thing whether you like it or not. And they wouldn't hate you for it. If you smile, nobody can hate you. Luang Por, this Luang Por Chandi, he is well known and famous for his beautiful smile. In many contexts, when he travels with other senior monks, sometimes he would just be sitting there. Like, like Luang Por Yana Dhammo, the abbot of Ratanavan, he will be giving this exquisite, fine Dhamma talk for like 2 hours. Like this, from the very beginning of your practice up until your enlightenment. They will explain to you everything in details, and everybody will be like, "Oh wow, so wonderful! What a wonderful Dhamma!" And when he said, "Any question from anybody?" "Yes." "Who is that monk sitting next to you?" He's been smiling for the last 2 hours non-stop, and he hasn't moved an inch. And Ajahn said, "What? I gave you a 2 hours long Dhamma talk, and all you are interested in is this monk smiling next to me." So you can see, when someone is happy and well, that is more meaningful than somebody who's talking a lot. Yeah, if you have a lot of Dhamma can come out through your smile, not through words. Luang Por Cha, when he was traveling, he told people that there is natural languages that we all have. It's not the languages of the countries that we are from, but it's the language of the facial expressions. If we are happy and we are well, we've got this massive smile on our face. If we are moody, grumpy, hot-tempered, we've got this grumpy looking on our face. So our facial expression can mean a lot. You can be well grounded in Dhamma by giving yourself a big smile from inside out, and eventually you'll be smiling on the outside. Usually in the West, people say, you get pats on the back for having done something well. Why don't you just pat yourself on the back? Why do you have to wait for other people? He's very confident that all of you knows how to look after your mind really well, which means that you're going to be able to give yourself a lot of smiles from now on. Somebody is calling you names, somebody is horrible at you. Well, just say well, well, all well. Yeah.
If you can say well to yourself, everything will be well. That's how you begin. You have to begin with something wholesome. At the very least, you are well. Regardless of other people, you don't care. I am well. So I think that's probably quite sufficient. What time is it now? 2:00 พอดีฮะ 2:00 ครับ Okay, about an hour-ish already. Thank you. And Paul said that he's not sure whether we'll have any time for chit-chat tomorrow because we'll be leaving in the evening. We may have some activities in the afternoon. We'll see how it goes. Okay, well, our beautiful ways of coming together would be we pay respect together when we come. A beautiful way of living. This is actually Ajahn Chah, Luang Por Chah's way of practicing. We come together, we live together. When we come together, we pay respect to the Buddha, Dhamma, and Sangha, and then we'll start our session. When we finish, Luang Por Chah will lead the group into paying respect to the Buddha, Dhamma, and Sangha as a means of ending together. So we'll do the Arahant together, please. Oh, Luang Por give you a special blessing. You're very lucky today. Ichitang patitang tumhang kipame wa samichatu sape purentu sangkapa janto panaraso yatha manicho tiraso yatha sapitiyo vivacchantu saparoko vinassatu mate bhavatantarayo sukhiti kayuko bhava apiwadana sirisaniccang uttapacayino cattaro dhamma vatantiอายุวันโนสุขังภะลังใส่อรหัง Sorry, try again. Arahang. No, sorry. Together, louder. He said, very beautiful to hear. So three more bows to Luang Por, please. We've all done something very unskillful along the way in our life. And when we have opportunity to do something well, it's okay to belt it out. Venerable, if the Venerable will be leaving, may we ask for forgiveness before he leaves for any wrong actions we might have committed by way of body, speech, and mind? But you see us tomorrow, we'll be here as well. พรุ่งนี้ยังมาอยู่ครับก็พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมครับเราออกนี่ทุ่มนึงครับออกทุ่มนึงพรุ่งนี้นะครับเพราะเครื่องบินออกตี I just informed Luang Por that we probably be here until late because our flight is not leaving until at 2:00 in the morning on the 3rd. We are leaving the monastery at about 7:00 in the evening, so you still be able to see the monks around. Yes, tomorrow will be a good idea for the community to come together and ask forgiveness from the senior Luang Por Liem when he's here tomorrow, because he has traveled a long way. He's 84 years old and traveled a long way to come and spread lots of metta for all of you and then share his Dhamma.
สิ่งที่มันประทับอยู่ในใจมันมีคำศัพท์คำสอนคำสนทนาปราศัยกันมันเป็นอยู่ในใจของเรานั่นชื่อว่าท่านอยู่ใกล้เราคนทำอะไรไม่ถึงท่านหรอกเหมือนท่านอยู่กับเราอย่างไรว่ามีพระห้อยอยู่ในใจไม่ใช่พระห้อยคอห้อยอยู่ในใจ Luang Por said that even though some of the monks will be leaving you for Thailand, but make sure you are still practicing, cultivating, and set your mind rightly as if the monks are still here, so that you feel warm and comfortable in the way that you are doing. And sometimes, even though the monks are far away, if your heart is connected with us, physically you might be far away from each other. Heart to heart, you are right next door to each other. The reason that one can be right next door is because you have the same practice, you have the same understanding, your heart is in the right place, the same place as the monks. Then you are very near to the monks, wherever they are. The Buddha said that if you are practicing rightly, then Nibbana, enlightenment, it's just a doorstep away. It's very nearby. That's why the Buddha emphasizes the importance of nurturing one's sila and the Dhamma, Vinaya, the protocols that we have to look after, so that we can far away, maybe physically, but mentally, at heart, we are always going to be connected. As long as we take on the teachings of the Buddha, the teaching will always be ingrained, seep into our hearts, and because of that, we will feel as if the Buddha is right in our hearts. In Thailand, people have this belief that if they hang on to the medallions around their neck, they'll be protected. But a lot of the time, their heart is not really into it. It's just basically plastic and body. But if you have the Dhamma teachings of the Buddha at hearts, then it is in your heart. It's in your feelings, in your emotions. Then wherever you are, the Dhamma is with you always. Another group picture? Another group picture? Everybody.